évolision, on chanjman sosiété-a, pétèt a lafen man kay palé di sa. Ki manniè ni dé zékriven, ni dé zobsèvatè ki ka fè konparézon ant lèmonn nou adan'y aktièlman an, épi manniè lé Zèspagnòl, lé konkistadò Hernán Cortés débaké épi lé Aztèk. Ki manniè épi tan dè machin, tan dè kanon, tan dè sisi, yo laminé lé Aztèk. É aktièlman, épi tout sé dirijan oksidanto-a ki pa wè manniè la Silicon Valley Ozétazini yo évolié, épi ke tout la teknoloji aktièlman yo ka pran, sé yo ki ka mété pié yo anlè gòj lé gouvènan. Épi nou ka wè tou sa ka pasé aktièlman. An sosiété ki déréglé konplètman, nou kay palé di sa an lòt lè, mé vwala. Sé sa, sosiété déréglé toubònman. É dayè, mwen ka fè an tou ti parantèz. Yè oswè, mwen té adan konsè de Alfred Varas. Ah wi, i té la, i té la, i té la, à l'Atrium. Déclic, il était là à l'Atrium, exactement. É sa té vréman an bèl pasaj, an bèl moman, bèl moman entèjénérasionnèl, an bèl moman. Alfred Varas, sé vréman an artis konplè é an militan, é an militan pou lavi, an militan pou le vivant, pou la vivansité, pou sa ki alantou nou, pou nou pé wè ki manniè lanmou é le yonn a lòt, é tout manniè tout sé fondasion adan sosiété nou, enpòtan pou alé de l'avant. É donk, sa fè mwen pansé a sa, lè ou palé di sa, wè, paske sé fondòk ki la, kwa. OK. Ében, man ké viré anlè klima, anlè klima, piske nou anlè'y aktièlman, en, épi, Exactement. Alò, nou té za wè dé kalté bagay, en, prèmié fwa, man té za èspliké'w, notaman, l'eau, le nuage, la mer, et cetera. Exactement. É si ou lé, man pé viré fè'y an 1 minit, man pé viré di'w sa ka fèt, exactement, pou baskilé, épi pou kontinié, paske nou wè an gran fénomèn, mé nou pa wè dòt, donk man ké alé adan pli pwofondéman, adan dòt bagay. É alò, an fèt, sa ki fèt, sa ka fèt. Manniè nou ka fè sé aktivité nou an, manniè nou ka déwoulé sosiété-a, épi pwofitasion-an, épi nou ka mété anlo présion anlè anviwònman-an, é tout bagay nou ka fè toulé jou, sé épi pétwòl, charbon épi gaz, sa yo ka kriyé les énergies fossiles. É tou sa, sé bagay ki ka vini du vivant, en, bagay, sé té moun, sé té pa moun òm, mé sé té vivan, sé té piébwa, sa té zannimo, sa té plankton, sa té dinozò, sa té foujè, sa té dòt kalté piébwa. Yo mò, épi yo dékonpozé anba tè-a. Dékonpozé anba tè-a, é avèk les millions d'années, les millions d'années, les millions d'années, éfèktivman, yo vini pétwòl, gaz, et cetera. Nou, nou ka viré sòti anba latè, anba loséan, nou ka brilé, lè nou ka brilé karbòn-lan ke yo té ka kontienn, ka viré sòti anlè, dan latmosfè. An latmosfè, exactement. Épi ka fè, ka ogmanté l'effet de serre. OK. Effet de serre, alò, nou pé kriyé gaz à effet de serre, an kréyòl, nou pé di zatrap enfrawouj. Wi, nou té twouvé sa, éfèktivman. Té ni an moun ki té di sa lò dé konférans-lan, zatrap enfrawouj. Exactement, sé Nathalie Michalon ki pwopozé mwen tradiksion-tala, exactement. Sé pou di, sé pou bien di, é kréyòl nou an bien imajé, en. Sé pou bien di, i ka trapé réyon, i ka viré voyé'y anba latè. Zatrap enfrawouj. Exactement. Sa ka fè ke lè solèy-la ka bat, latè-a ka pran an pati, épi ka riviré ladjé'y, é lè i ka viré ladjé'y, i ka viré ladjé'y épi an réyon enfrawouj. É gaz à effet de serre la, donk zatrap enfrawouj, i ka pran'y, é i ka viré mété'y anba latè. É sa ki ka fèt, sé ke, ben, loséan nou an ka trapé an gran, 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 gran pa di chalè-a. 91 %. Sa anlo, en, plis de 9 anlè 10. É ni an pa ki ka tonbé anlè sé glas-la. Les glaciers en Antarctique. Exact. Alò, ni anlo glas, ni glasié an Antartik, ni glasié anlè sé montagn-lan, épi ni glas anlè dlo lanmè, OK, ki ka kriyé sa bankiz, ou sav. Mais tout ça, c'est aussi, c'est dans l'Antarctique. Paske pa ni bankiz dan la Karayib. Groenland, non, non, pa ni. Mé pa kont, ni glasié, ni glas montagn ki ka fonn, ki ka fonn anlè Amérik di Sid, pa egzanp. OK ? É mé sa fok ou konprann paske ni an bagay ki vréman, vréman, vréman enpòtan pou konprann. Sé ke si ou pa konprann ki manniè sa ka fet oliwon latè, ou pé pa konprann sa ka fet lakay ou, an la Karayib. Épi klima-a, paske ou sav, latè, sé konsidéré dé moun ka kriyé Gaïa. Latè, sé an ékosistèm ki ni anlo ékosistèm adan. Mé sé an ansanm ki ka fonksioné ansanm, ansanm. É latè s'en foutait pas mal ke nou, nou mété oséan-tala oséan Atlantik, oséan-tala oséan Pasifik, oséan-tala mer des Caraïbes. Pou li, sé an sel loséan i ni. Ou sav? Ki ka sikilé toupatou. Exactement. Tout sé mòso latè-a, sé an ansanm où tout sé mouvman-an ka fonksioné kantékant. Kidonk, lè laglas ka fonn anlè an pol, anlè Antartik-la, anlè Groenland-lan, ou pé di kò nou, nou pé di kò nou, non, mé nou pa anlè sa. Paske sa two lwen ba nou. Sa two lwen. Donk nou pa bizwen sav sa. É poutan, lè glas-la ka fonn, sé mangrov-la ka soufè. Ki manniè? Alò, espliké. An fen de kont, sé tou sa, tou, man ké ba'w li au fur et à mesure, mé sé pou di ke dépi an bagay ka fet anlè tout machin-lan, i ka gripé an éléman, ki ka gripé an lot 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 éléman, ki ka viré ba'w. Wè. É a chak lè-a, i ké konsa, épi tout sé sistem-lan anba latè. É sé poutji nou pé pa di kò nou, nou pa ka okipé kò nou di sa ki ka fet lwen di nou. Paske sé an sel latè nou ni. É sé an sel lanmè nou ni. É sé an sel lanmè nou ni. Mé ou ka wè sa ke, éfektivman, lè laglas-la fonn o Groenland, bankiz ka désann, lè bankiz-la toutafè fonn, ou ka ladjé an boutey, ou ka ladjé an branch bwa, an tron, an Giyàn la, anfas di Brézil, i ka tounen, i ka tounen, i ka tounen, i ka tounen, i ka rivé, ou ka rivé twouvé an lot, à des kilomètres et des kilomètres, sé ke lanmè-a ka pousé'y. Exact. Lè an Matinitjé pèdi abò an kanno, ou ka twouvé'y Vénézuéla. I pa ni ranm, i adan kanno-a tousel, mé lé vag mennen'y Vénézuéla. Gadé éti la Matinik yé, gadé éti Vénézuéla yé. Gadé le Japon, lè trapé Fukushima. Ében, lè yo koumansé ladjé dlo ki ni iranium anrichi adan'y, dlo-tala ka sikilé dan tout loséan Endien, dan tout loséan Pasifik, i ka rivé isi-a. I ka rivé dan tout. Sé egzaktéman sa fok nou konprann. Toutes les mers sont connectées. Tout bagay, é tout bagay konekté. Lanmè-a, mé tout bagay, épi toutes les mers sont connectées, mé tout bagay konekté, épi lanmè-a, épi latmosfè-a, épi tè-a, épi sé piébwa-a, épi le vivant. Nou pé pa fè san le vivant. Nou pé pa fè, alò, Nathalie aprann mwen an nouvo mo, man pa té konnet, pou di la biodiversité, ou ka di le vivancité. La vivancité. La vivancité. C'est la biodiversité. C'est la biodiversité. Et voilà quoi. Donk tout bagay-la, é lè nou ka étenn, tjwé an bagay, pa egzanp, nou pé di kò nou, ben, ah, man ké ba'w an bel, ah, mé ou té ba an bel egzanp la dènié fwa, épi bagay ki té ka rivé an Inde, épi les vaches sacrées. Ah wi, éfektivman. Sa, sé an bel egzanp di éfé-a. É ben wi, mwen té pran egzanp des vautours. Exactement. Les vautours ki té ka dépèsé, ki té ka manjé lé kadav dè, ben, mé sa ki ni an, éfèktivman, lè yo tjwé tout votou ki té ni, tout kalté modèl maladi tonbé anlè popilasion-an. É yo rimatjé ke sé votou-la, sé té dé nétwayè, é ke lo pèstisid-la yo té mété pou yo té tjwé tout sé bèt-la, épi yo tjwé tout sé votou-la. Yo té oblijé alé, yo té swenyen, swadizan, ében, yo té oblijé alé chèché votou, fè yo ripwodui kò yo, pou té viré laché yo dan lanati. Kòmkwa, lè ou fè disparèt an éléman dè lanati, ou ka wè kisa ki ka pasé a tèm. Egzaktéman, egzaktéman. É sa ou ka viré santi tout koté. Tout koté, toupatou, sé pa sèl, toupatou ou ka santi. Donk sa, man té lé di zòt sa, sé pou tjidélè, man ka bien fè atansion di palé di tout sa ka pasé alantou tout latè. Dakò ? Alò, anfèt, nou di sa, bon, alò, nou ka viré anlè énèji fosil-la, nou ka brilé é ka lajé CO2. Dioksid karbòn. Nou pé mandé kò nou, ki manniè dioksid karbòn-lan ka fè pou disparèt ? Piske anlè i ka disparèt kanmenm. É anfèt, i ka disparèt épi dé fénomèn. An prèmié, nou ka kriyé la fotosentèz. Sétadi, sé piébwa-a ka absòbé, ka manjé dioksid karbòn-lan. É ka fè oksijèn ban nou. Dakò ? Sé poutji nou kantékant épi sé piébwa-a. Si nou ka kolé épi piébwa-a, nou ka ba'y viv, i ka ban nou viv. É piébwa, lé zansien, lé bon maten, lè yo té lévé, yo té ka alé menyen sé piébwa-a pou piébwa-a té ba yo lénèji. Tout à fait. Sa vréman ipè enpòtan, sé an manniè di swen. Sé piébwa, santi viré, santi viré, santi sèv-la ka monté, lénèji, tout bagay-la, man ka éséyé. Sé an ti parantèz ankò, mé lè man épi ti manmay, oubien menm lè épi granmoun, man ka fè an atilié déwò, man ka fè yo menyen sé piébwa. Menyen sé piébwa. Pou yo pé pran fòs-la. Mé moun pèdi mod de fonksionman-tala, paske lé zansien, yo té ni piébwa yo bò kay yo, yo té ka palé ba sé piébwa, yo té ka menyen piébwa. Sa vréman, sa... La, sé moun, ni dé moun ki ka fè'y, mé ni dé moun ki bliyé. É kon man ka di a chak lè-a, sé zansien-an, sé granmoun-lan, nou ni pou transmèt sa. Transmèt. Menm si sa ka parèt nou, ben non, sé jenn-lan pa anlè sa, yo anlè téléfòn yo, non. Transmèt. Di yo sa, sa ké rété adan koté, adan mémwa yo, é lè yo ké bizwen, yo ké sa trouvé. Donk la, sa vréman enpòtan. Donk, lè dioksid karbòn-la ka sòti, donk, i ka viré absòbé, egzaktéman. É lé fèy-la ka absòbé. É ni an lòt fénomèn, sé loséan. Loséan nou an ka absòbé tou. Alò, i ka absòbé di pliziè manniè. Épi sé zalg-la, en. Épi, donk, la fotosentèz. Épi sé plankton, sé mini-òganism ki anlè, an sispansion dlo-a. Exactement, au début de la chaîne alimentaire, à la base de la chaîne alimentaire. Épi ni an réaksion osi chimik ka fèt épi loséan. É lè i ka absòbé dioksid karbòn-lan, i ka vini asid. I ka asidifié kò'y, ou ka di. É donk, sa pa trè bon, paske lè i ka vini pli asid, sa ka fè ke i ka blanchi sé koray-la. Egzaktéman. Ni anlo zannimo ki ka, koray-la ka mò, koray-la ka mò, lè yo ka vini blan konsa, sé ke yo pa rété loksijèn, é ke sé dioksid-tala, éfèktivman, ke lanmè-a. Mé ou ka wè sa anlè lé barrière de corail an Ostrali, é ou ka wè sa dan sèten zandwa, paske sé pa tout Lostrali ki ni, mé asou barrière de corail-la, paske mwen té dan le Western Australia, é mwen té a, ki non-la ankò, o Cap Leeuwin, éti loséan Endien ka jwenn loséan Pasifik, koté-tala ou pa ni, ou poko ni sa. Mé a lopozé de Lostrali, éti ki ni la, éfèktivman, tou sa ka blanchi é tou sa ka mò. É menm isi-a, de tanzantan, lè mwen té ka fè plonjé soumarin, é lè mwen té ka fè, la mwen pa ka fè ankò, mé lè mwen té ka fè plonjé soumarin, éfèktivman, mwen té ka alé obsèvé sé kowo-a, ében, sé té lamantab de wè ki manniè sé koray-la, épi on fwa yo blanchi, yo ka kasé, épi yo ka ritrouvé kò yo an fon lanmè-a. Sa fini, sa. Sa fini. É sé koray-la ka abrité apéprè an ka di lavi marin, é ankò plis anba sé latitid nou an. Donk, lè sé koray-la ka mò, ben, pa ni pwason ankò, pa ni tout sé zékilib-la, tout ka disparet. Egzaktéman, ka disparet. É koray-la ka blanchi tou paske, donk, sé asidifikasyon, chalè, épi polisyon. Ni polisyon. Ah wi, la polisyon énòm, en, paske fok pa nou néglijé sa, paske lakay nou, i vréman enpòtan, polisyon ka vréman ataké sé koray-la. É an fet, ou sav, koray-la, i ka viv an kantékant épi an alg, la zooxanthelle. É sé sa ka, la zooxanthelle. Zooxanthelle. Wi, sé an alg, an fet, é ki ka pèmet li di viv, jisteman, ki ka fè fotosentèz-la ba'y, épi ki ka pòté sé nitriman ba'y. É lè i strésé, i ka ladjé alg-la. É sé poutji i ka blanchi, i ka ladjé alg-la, é pou i pé viré rékipéré, fok i viré trapé an alg. Mé fok i déstrésé kò'y. Mé sé sa ki, mé bon maten, mwen té ka palé di sa, dé paquebot de croisière, lé gwo bato ki ka jété an lanmè-a tout kalté model dlo izé, ba déchè, et cetera. É an menm tan, tout otou de la Martinique, mwen té ka palé di sa bon maten-an, de sé mè-a dans le Nord, ki ka vann péyi-a, éti ke anlo vwalyé dépi Kawbé jis Senpiè, ou pé pa alé an lanmè ankò, ou ni an stok de vwalyé ka bouché lavi-a. Sé moun-lan, sé la yo ka jété tout déchè yo. Ki manniè ou lé moun alé benyen la? Tout lo bagay-tala, pa kay rété koray-la ankò. Pa kay rété, tout sa kay disparet. Sé an bagay ki É mwen pa ka konprann ke Matinitjé pa ka lévé mouch wouj kont tout sé vwalyé-tala ki ka polié lantoun péyi-a, en. É ou sav, zani péyi ki fè'y, zani vil ki fè'y, ki di sé bato kwazyè-a pa vini ankò. Y a Venise, y a Venise, pa vini. Jété twop gaz, twop zòdi, twop polisyon, pa vini, nou siman zot pa vini ankò. Alò, ou ni Venise, ou ni la Costa Brava, sou Barcelone épi tou sa, yo za désidé yo pa lésé kwazyéris-la vini, paske sé dé bato trè polyan. Mwen té ka rakonté sa bon maten-an, sa pa nòmal, paske yo di'w konsa yo ka rijété swadizan a 3000 miles, mé 3000 miles, sé pa anpil, sé pa lwen. Lè lanmè-a ka brennen konsa, tout moun sav ke lanmè sé bagay ki ka boujé. Lè yo jété tout lo déchè-tala, sé pa anlè plaj-la sa rivé? Ou sav, man ké ba zot an bagay, eske ou sav poutji sé nonm-lan désidé alé an fen fon dlo-a, sétadi au point le plus profond, hein, la fosse des Mariannes? Es zot sav poutji yo désidé alé a 11 000 mèt di pwofondè pou wè si té ni lavi la? É yo twouvé lavi, en? Yo twouvé lavi, mé es ou sav poutji yo désidé alé? Non. Yo désidé alé pou sav si yo té pé mété sé déchè nikléè-la. Mwen té tann palé di sa, éfektivman. Mwen té tann palé di sa. Donk sa, sé vré, sa vréman bagay, nou ka konsidéré loséan konsi sé an poubel. An poubel, alò ke loséan, bon, nou ké fè, je pense, an moman espésial anlè lé déchè nikléè, paske éfektivman, mwen té tann palé di sa, kan yo té, paske swadizan pou yo té wè si té ni lavi dans les fosses des Mariannes. Exactement. É mwen pa sav si yo abouti a pwojé yo a, mé Lafrans menm lan twouvé adan an réjion entre Paris et Marseille, pa Marseille, entre Paris et Nancy, yo désidé fouyé a 3 kilomèt, 2 kilomèt an fon tè-a, yo ka kriyé sa Bure. Donk, pou yo téré dé tonnes et des tonnes et des tonnes de déchets nucléaires. Paske sa sé an bidim pwoblem grav. Paske yo fè élektrisité nikléè, mé yo pa sav koté pou yo mété lo déchè-tala. Mé ni dé koté yo za sélé dé bidon an béton ke yo ladjé an haute mer. Exact. Exact. Pa fòséman dans les fosses des Mariannes, mé Lafrans ja ladjé dé bidon simanté, sélé an fon lanmè. Donk, lè dlo lanmè-a, o bout dè 100 an, kay bouziyé siman-tala. Lè siman-tala, dlo lanmè-a kay manjé'y, épi ladjé tousa, nou ké wè kilè i yé. Mwen pé ké la, nou pé ké la. Mé, sétadi ke... Mé sé enpòtan di palé di sa, épi mwen ka pansé nou ké pran an moman où nou ké palé di sé min-lan, mwen wè ou palé dè lò bomaten-an, nou ké pran, anfen, si ou ka pèmèt mwen an jou, di palé ayenki sa nou ka anfoui an fen fon min-lan, an fen fon tè-a, épi sou prétèks dè pwogrè ékonomik. Donk, mwen ka viré anlè pwopo mwen an, mwen té ka di zòt, dioksid karbòn-la nou ka ladjé, i ka absòbé épi sé pyébwa-a, épi lanmè-a. Épi lanmè-a. Donk, sa ka fèt, dé pwoblèm ka fèt. Prèmyé pwoblèm-lan, sé ke lè sé pyébwa-a ka absòbé, bon, yo bizwen CO2-a, yo bizwen dioksid karbòn-lan. Donk, sa ka fèt, sé ke délè, sa ka fè grandi yo tibren pli vit, mé sa ka osi dézékilibré yo. É sa ka fèt ke yo bizwen plis dlo, bizwen plis nitriman, bizwen plis bagay pou pousé, piske yo ka pousé pli vit. Donk, yo bizwen plis bagay, sa nòmal, sa lojik. É dèyè sa, nou di loséan ka absòbé. É ou sav, sé an kar, donk 25 % ki pran ba la fotosentèz, ba sé pyébwa, 25 % ba loséan. Donk, ka rété 50 %, ou dakò épi mwen ? Koté i ka alé ? Ében, i ka rété anlè-a, dans l'atmosphère. É pou fè pwosésis-tala, pou alé anba, donk, ni ayenki dé fénomèn ki sa kraké sé dioksid karbòn-lan pou transfòmé yo. Sé fotosentèz-la ka kraké dioksid-la épi ka transfòmé yo o bout d'an moman, épi sé nitriman, solèy-la, tout bagay, an oksijèn, épi absorption par l'océan, épi ka transfòmé an ion asid, épi ka asidifié loséan. Asidifié lanmè-a. Exactement. É du coup, sé ayenki sé dé bagay ki sa kraké dioksid karbòn-lan. Lè i anlè-a, i pa kraké pyès. I ka viv anlè pwòp kò'y. É i ka viv tan i pa tonbé anlè an absòban, an trou karbòn, anlè an bagay ki ka aspiré'y, épi ki ka transfòmé'y, paske ou pé aspiré, sa sé nonm-lan lé fè, jistèman, lè yo ka di nou lé aspiré karbòn-lan, nou lé aspiré karbòn-lan, mé nou pa sa kraké'y. Nou pa sa fè ayen, donk nou sa viré sèvi'y, mé nou pa sa kraké'y. Alò, dioksid karbòn-lan ki dan latmosfè. Wi. I pann anlè tèt nou. I pann anlè tèt nou. Lè lapli tonbé. Wi. Alò, sé an kèstion man ka pozé. Wi. Lè lapli tonbé, i ka travèsé kouch dioksid dè karbòn tala. Èske sé sa yo ka kriyé fénomèn dè pli asid ki ka brilé lé forè ? Man ka wè sa, mé non, sé pa sa. Sa sé ankò an lòt pwoblèm. Exactement. Si ou lé, dioksid-lan, sé an sik, sétadi sé an bagay ki ka tounen won. I ka alé tout koté. I ka alé latmosfè, i ka viré pasé. Sa dépann di kouran van. Exactement. Sa ka dépann di anlo bagay. Épi i ka, alò, nou sav, en, konbyen tan, pa ègzanp, imajiné nou lé miziré sa nou ka jété jòdi-a. Nou ka jété dioksid-lan jòdi-a. Konbyen tan i ké rété ? I ké rété dan lèspas. Sé dan lèspas. Dan latmosfè, pa dan lèspas, dan latmosfè. Ében, o bout dè 100 an, alò, sa nou mété, i ké rété lanmwatyé. Sétadi ke 50 % ké absòbé épi sé pyébwa-a, épi loséan-an, OK ? É 50 % ka rété anlè-a. OK ? 100 an. Épi 10 000 an, i ké viré rété 10 %. OK ? Sa vlé di ke sé an bagay ki anlè le long terme, ki anlè lanné épi lanné épi lanné épi lanné. É sé an bagay, ou ka di an mwayèn, yo ka mété 1000 an pou disparèt. Sétadi pou èt kraké, pou èt kraké ba fénomèn-lan. Dioksid karbòn-lan ki rété dan latmosfè. Ki rété dan latmosfè. Donk, ou wè, é sé konsa latè-a ka siklé, ka ékilibré kò'y. Sa ki fèt, sé ke kon nou ka voyé plis, pli nou voyé, pli nou voyé, pli i ka absòbé'y. Mé pa fòséman pli i ka absòbé'y, paske nou ja di, bagay-la, sé an bagay ki ka viv. Sé pa an bagay ki konsa, épi sa konsa pou létènité, en. Paske sa ja brennen. É an menm tan, man ka rivini. Sé moun-lan ki ka koupé tout sé pyébwa. Cela veut dire qu'il aurait fallu replanter au maximum pou pèmèt a dioksid de karbòn-tala, pou sé pyébwa-a. Sé sa. Alò, or, ni dé koté, yo ka pasé tan yo a koupé tout pyébwa ki ni. Man ka wè, pa ègzanp, Ayiti, lè ou alé Port-au-Prince, ou ka désann asou layéwopò-la, ou ni lenprésion ke sé adan an dézè ou ka désann, pa rété pyébwa-la. Donk, lè ou ka koupé tout sé pyébwa-a ki ni an, cela veut dire que pa kay ni sifizaman d'arbres pour capter le dioxyde de carbone. Sé sa ka fèt aktièlman. Donk, sé an danjé aktièlman. Lè sé moun-lan, man ka konprann aktièlman, lè yo ka di'w, lè yo ka ravajé Lamazoni. Sé sa. Sé ègzaktèman sa. Lè yo ka dépyébwazé, sa vréman an gran pwoblèm ba anlo bagay. Anlo péyi. Ba nou tout, ba nou tout, en. Ba nou tout anba latè, sa vréman anlo pwoblèm, mé ba tout vivan si tè-a, ba tout sé ékilib-la ka boulvèsé. Man ka pran an ègzanp, ou ka palé di dépyébwazaj Lamazoni. Sé an bèl ègzanp. An fèt, sa ka fèt, sé ke ou sav ka ni anlo sik, anlo won, anlo won ka fonksioné épi sé pyébwa. Nou palé di dioksid karbòn-lan, mé sa pa sèlman, ni sik dlo-a, ni wonn dlo-a, ni wonn nitriman, ni anlo, anlo, anlo ka fèt, sik fosfò-la, sik azòt-la, anfen, sik klorofil, tout sa. Ègzaktèman. É lè nou ka tiré sé pyébwa-a, nou ka tiré tout sé wonn-lan. Si nou ka viré planté an sèl bagay, kon yo enmen fè, yo enmen fè monokilti. Sa nou ka kriyé monokilti, sétadi yo ka viré planté an sèl bagay. Yo ka tiré tout sé pyébwa, épi yo ka planté, pa ègzanp, palmié a luil, yo ka planté, yo ka tjwé sòl-la, épi sé traktè-a, paske yo ka anfonsé sòl-la, ou sav, pou fè an bon sòl, lanati ka pran ant 100 é 600 zan, é 400 zan. Nou pé pran kèlke minit pou détwi konplètman sòl-tala. Mais c'est ce qui se passe en Indonésie. Sé sa ka fèt, sé sa ka fèt tout koté. En Indonésie, en Thaïlande, paske yo, non, yo koupé tout pyébwa ki ni. Donk yo chasé lé zorangoutang, yo chasé tous les habitants de sé forè-tala. Épi yo ka planté palmié a luil pou yo fè luil de palme, pou yo nouri, pou yo fè lajan. É aktièlman, bon, je ne veux pas être poli en disant que bagay yo ka pouyé fòs yo. Paske ou ka di mwen konsa, an péyi ki té ni an biodivèsité konsa, épi ou ni dé palmeraies à des kilomètres de plantation pour avoir de l'huile de palme, ki ka kréyé pwoblèm de santé. Luil de palme, yo ka mété sa dan tout kalté, kisiswa bè, kisiswa chokola, kisiswa, kèlkeswa bagay-la. Tout kalté. Tout kalté. Épi ki ka ba'w pwoblèm Pwoblèm santé dèyè. Pwoblèm santé dèyè. Sa, sé sa fòk nou konprann. Lè nou ka défigiré, lè nou ka défigiré lanati. Défigiré lanati, sé anlè nou, sé nou menm nou ka défigiré, sé nou menm ka péyé an bout-lan. Swa toutswit, swa an bout-lan, swa a tout moman, paske a tèm, sé nou ka péyé. Nou adan le vivant. Nou adan chèn-lan. Nou pa andiwò épi nou ka gadé sa ka fèt. Non, nou adan'y, nou vréman adan'y. É donk la, sa fòk ou konprann, sé ke, éfèktivman, kon ou ka di a, manniè nou ka fè sé aktivité-a, é notaman manniè nou ka manjé, sé sa ka fè dépyébwazaj-la, ou sav sa. Ou sav poutji, adan lemonn, poutji, an gran, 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 gran majorité, yo ka dépyébwazé? Yo ka débwazé tè-a? Yo ka débwazé tè-a. Alò, sé Nathalie Michalon ki di mwen ke lè yo ka palé di an gwo forè, Ou pé di dépiébwazé, mé nou pé... A wi, dépiébwazé, débwazé. Débwazé, wi. Débwazé. OK, débwazé, i méyè. Débwazé, i méyè, pa dépiébwazé. Dakò, débwazé. Débwazé, i méyè, mèsi. Donk, ès ou sav poutji nou ka débwazé tè-a ? Pou fè lèspas pou planté kay, prèmièman. Ében non. Ében, pou kisa ? Pou fè difé, pou fè chabon. Ében non. Pa non pli. Alò, sé pa pou fè kay. Sé pa pou fè kay. Sé pa pou fè chabon. Sé pa pou fè chabon. Sé pou planté jaden. Alò, sé pa pou planté jaden, kon jaden ki ka fèt pou kisa ? Pa monokilti. A, sé pa pou monokilti. Alò, sé pa pou planté jaden. Sé pa pou monokilti. Paskè lè ou ka débwazé, ou anvi, paskè ni dé moun ki ka débwazé, débwazé mòso tè, dégradé tè-a, pou yo planté dachin, yanm, et cetera. La, ou ka palé di tibren moun. Tibren moun. Mwen ka palé di anlo moun anlè latè, poutji tout sé sirfas-la, tout la, 93 %. Sé pou fè de la monokilti. Plis de 80 % egzaktéman, sé pou fè agrikilti. É pou fè kisa anlè agrikilti ? Ès ou sav ? Sé pou sé élvaj-la. Sé boven-an prensipalman. É sé pou dégajé plas pou yo pé mété patiré é plas pou yo pé planté sa yo ka ba sé boven-an. Prensipalman, sé pou rézon-tala. Dézièm rézon, é lézòt rézon, sa osi enpòtan, sé sa ou fini di a, hein, huile de palme, épi colza, et cetera, épi osi agrocarburant, ki ka pran anlo plas pou fè sé zòt kilti-tala. Mé prèmié rézon, sé pou fè de lélevaj. Sé BA. Wè. Wè. Paskè bon maten-an, élvaj boven. Boven, paskè bon maten-an, mwen té ka palé de la transhumance en Europe. Mwen té ka èspliké ki manniè lajounen jòdi, an Frans, ou pé pa élivé, bon, sé vré ke ou ni le salon de l'agriculture, yo ka di ou ni vach charantèz, ou ni sisi, ou ni sila, et cetera. Mé tout Léwòp, sé an vas kontinan de transhumance. Wè. Ke se swa poul, kochon, kodenn, bèf, kabrit, et cetera. Ében, mwen té bay ègzanp, la Oland, ki sé an péyi de polder, sé an péyi ki ka fè tilip, ében, yo ka fè bèf, bèf-la ka né la, yo ka voyé'y pou élivé an Almagn, piske an Almagn ni patiraj pou pé élivé sé bèt-tala. Donk, yo pa ni koté pou yo élivé bèt an Oland. Donk, yo ka voyé yo an Almagn, é la Pologn spésializé an abatwa. Donk, lé bèf-la ki nouri an Almagn lan, yo ka viré pran kanmiyon pou yo alé an Pologn pou yo zigouyé yo, é loto frigorifik ka pran sé bèt-la pou yo viré vann an Oland. Parèy, Lafrans ka voyé dé broutards, paske si la Pologn ka voyé dé vo, Lafrans ka voyé dé broutards an Itali, a rézon de 900 000 pa lanné, pou Litali swen'y ba yo, ke Litali ka voyé'y an Pologn pou yo tjwé'y, épi pou yo voyé'y an Frans. Parèy pou lé poul, pou lé tout, et cetera. Alò, ant Lèspagn, sé tout lé zotowout éti ki ni bétayè ka sikilé, ou pa ka konprann kisa ka pasé. Èske lé moun vini fou ? Yo déréglé totalman, parèy. Donk, bon, aktièlman, pa ni élvaj an Ikrèn, piske yo an djè. Mé Lafrans ka voyé poul an Bèljik, Lirlann ka voyé kabrit an Èspagn, é tout sé bèt-la, yo an transhumance. Sa fok nou sav, sa fok bien nou sav osi, sé kondision élvaj sé zannimo-a. Wè. Sa pa kondision nou pé aksepté. Sa vréman, ben, nou ka di inimen, mé sa plis ke non imen, sa san santiman, sa sal, sa violan. Épi anlo violans, ou pé gadé, si ou lé, sé vidéo-a di an asosiasion ki ka kriyé kò'y L214. L214 ou L123 ? L214. L214. Sa vréman, yo ka fè an travay ki imans. Dènièman, yo sòti an vidéo anlè kondision abataj sé zannimo-a. Épi tout kalté, ki bio, ki pa bio, yo pran an abatwa, yo di nou, yo di konsa, ben, tout zannimo, swa label, swa pa label, swa bio, ka pasé adan abatwa-tala, é gadé ki manniè yo ka fè pou trété yo. É mwen gadé vidéo-a, franchman, ou pa ka manjé viann ankò. Nou pé pa, mwen, non, mwen prèsk pa ka manjé viann ankò. É lè mwen ka manjé viann, sé ke mwen konnèt moun-lan ki élivé bèt-la. Ki élivé bèt-la, egzaktéman. É sa vréman enpòtan paske sa fok ou pé pa gadé sèlman pri-a di viann-lan. Mé sé sa. Ou pé pa di kò'w sèlman paske i pa chè, ah, mwen touvé an chest poulé pa chè la, mwen ké achté'y. Mé sé, ou pé pa di kò'w. Bon maten-an, sé sa mwen té ka palé. Mé sé toulétan mwen ka palé di sa. Lè ou ka achté an chest poulé de 10 kilos à 1 euro 99, mandé'w dan ki kondision bèt-tala. Mé bèt-tala pa ni piès vi. Piès kalté vi. Sé sa. Piske sé an bèt yo mété'y, i né le 1er janvier. Donk, 30 jou, 35 jou, i za mò paske i asou òdinatè, yo ka ba'y bouré, yo ka bouré, yo ka bouré, yo ka bouré. Sé sa. É ankò 30 jou, sa anlo, en. Wi. Di délè, sé 30 jou. Non, sé lé kokolè, sé lé kokolè ki ka fè 20 jou, mé lé poulé. Épi, ou ni dé poulé bio ki ni 90 jou, i ékri, et cetera. Mé lè ou ka wè sé bagay-tala, èspliké sé moun-lan, bagay-tala zòt ka manjé a, sé yenki pwodui chimik ki adan'y. Donk, sa pa bon, mé sa pa bon ban nou, sa pa bon ban, wi. Malérèzman, sé moun-lan, lé kondision, les revenus sont de plus en plus restreints au niveau de la population. Je parle de la Martinique. Donc, or, le kilo de poisson, c'est entre 12 et 13 euros le kilo de poisson. La morue est à 12 euros, 10, 12 euros le kilo. Donk, lè sé moun-lan ka manjé yenki kuis poul, paske i a 2 éwo kilo-a. Donk, yo ka chanjé alimantasion sé Matinikè-a. Sé Matinikè-a pa ka fè atansion a sa yo ka manjé. Épi, lè yo manjé tout sé poul-tala, yo ni tout kalté maladi, cancer du côlon, cancer du pancréas, cancer de ceci, et cetera. É lòt bagay-la mwen té lé abòdé a, sé pa rapò a, non, mwen ka bliyé, sa kay rivini mwen, nou ka kontinié palé, sa kay rivini mwen, mé èspliké sé moun-lan, dan ki kondision poul-la élivé pou yo vann an kilo kuis poul a 1 euro 99? Yo pa ni plas pou brennen. Les gens n'ont plus les moyens financiers. Yo pa ni plas pou brennen, yo pa ni plas pou ayen, les conditions sont atroces. Solèy. Voilà. Mé menm lakay nou, en, lè ou ka gadé sé élvaj-la. Bon, ni dé élvaj ki ka fèt bien, mé ni dé élvaj où kanmenm sé poul-la kondansé tou. Donk, fok nou réfléchi anlè manniè, épi lé kondision yo ka mennen yo pou èt tjwé. Sa vréman, yo ka mèt sé zannimo-a dan kondision strès énòm. É ben, nou ka manjé, yo ka sèvi nou viann ki strésé, ki sòti dé zannimo ki strésé, sa pé pa èt bon ba kò nou. É sa man té lé di, sé ke kanmenm, ni anlo bagay, é sé poutji alé bò lé zagrikiltè, sa vréman enpòtan, paske ni anlo plant, anlo piébwa ki ni protéine végétale. É donk, si nou lé an apò protéine, nou pa bizwen, nou ni tou sa ki fo nou an matiè de protéine végétale. Sé sa. Nou ni tou sa ki fo nou. Annou di tjiziné yo. Sé pa tou di, délè, moun ka pansé ke moun ki pa ka manjé viann, yo ka manjé kawo friyapen plis kawo yanm épi lantiy. Mé non, fok tjiziné, sé fok ba menm gou. É man wè sa, sé moun-lan ka fè anlo sos ba viann-lan, mé souvan, yo pé ké fè menm sos-la ou menm swen épi zépis-la, épi zagré-a, ba sé léjim nou an. Alò ke nou pé fè anlo pla ki senp, ki pa ni anlo, épi ki ni gou. É ki ni anlo gou, egzaktéman. É la, sé enpòtan, Raslan, sa té ka raplé sa. É la, laprémidi-a, i viré nou di an bagay ki potalan la Déclic. É si ou ka alé anlè sé vidéo-a, ou ké wè nou gadé sé vidéo-a anlè chèn nou an. Donk, Stratégie Résilience anlè YouTube. É alò, YouTube, sé Stratégie Résilience, hein ? Stratégie Résilience. É ou ké wè entèvansion di Raslan San, ki té ka èspliké nou ke modèl rasta, Modèl rasta ni 50 an, ni menm plis ki 50 an, mé i ka fonksyoné. I ka fonksyoné. É de plis an plis de moun ka konprann. Ka konprann modèl rasta. É yo ka rivini, yo pétèt pa ka aksèpté mété locks épi abiyé kò yo senpleman, mé yo ka rivini à une alimentation plus saine. Ba, é toutalè, ou té ka palé di sé pwa, sé pwa ni anlo bagay adan ki bon ba nou, anlo apò, é nou pa bizwen, mé sa byen plis ki an patjé pat ou an patjé ri. Mwen ka pran an ègzanp tou senp. Ni pwa, pwa yo ka kriyé pwa kann, é nou ka kriyé osi, selon koté ou ka rété, nou ka kriyé pwa lantiy. Wi. Èskè ou ni bizwen achté lantiy, alò kè an bò kay ou menm, mwen ka di sé moun-lan régilyèman, tiré sé pelouz-la, tiré lé pisin-lan, mété dé poto doubout. Ou pé achté dé tij fè, dé pityèt kloti, mété fisèl an mitan'y, épi planté pwa kann, planté pwa lantiy, planté pwa chous, planté pwa zyé nwè. Lè ou ni, épi sé dé pyébwa ki ka pòté anpil. Bon, si ou pa lé dé pyébwa ou planté a ki ka sèvi pityèt-la pousé, mété dé tij fè. Épi mété fil an mitan yo, planté'y. Konsa ou ka rékòlté régilyèman. É pwa lantiy-la, i méyè pasé lantiy-la. Wi, ou ka vann dé, nou ka fè dé pwa wouj isi-a ki méyè pasé pwa wouj-la yo ka achté a. É sé alikaman, sé bèl santé nou ki la, sé tout lajan nou pa voyé ba doktè-a. Pétèt sa ka pran plis tan a an moman doné di fè an bagay, mé sé mwens tan dèyè, mwens lajan dèyè pou fè latjé adan sé sipèmaché-a, pou fè latjé lakay lè doktè, pou ni sé ich nou an, ke yo an bòn santé, yo ni lénèji. Sé vréman tou sa bagay ke fòk nou réaprann pou fè, paske sa vréman, vréman enpòtan, paske, alò, mwen ka viré anlè sa mwen té ka di a. Anlè dioxyde de carbone nou an. Exactement, dioxyde de carbone nou an. É sé trè enpòtan pa rapò a sa ou té ka di a, en. Mé sé sa. Lè yo koupé tout sé pyébwa-a, sé pou fè tèl bagay. Sa vréman, tout bagay-la lyé. É tout bagay-la lyé anlè mannyè-a yo ka fè nou manjé. Vréman, sé mannyè-a yo ka fè nou manjé lyé épi pétwòl-la. Si pa ni pétwòl, pa ni tout sé modèl di agrikilti, sa yo ka kriyé agrikilti konvansyonèl. Pa ni sa. Sé pas ni anlo pétwòl, anlo pétwòl abondan, anlo pétwòl pa chè, ke pé ni sa. É ke ni otan pwodui ki ka dévèsé anba latè. Exactement. Donk, sa fòk nou byen konprann, sé ke lè ni tou sa, lè ni plis dioxyde de carbone, ka fè pli cho, sa nou té ja èspliké. Mé si ka fè pli cho, ében, é ka ni pli cho, pli cho é plis lapli. Mé lè i ka fè pli cho é plis lapli, sa ka dézékilibré sé pyébwa-a. Si sé pyébwa-a ka, é plis, an plis, présyon-an nou ka mété, piske nou ka débwazé sé forè-a. Ében, lè nou ka fè sa, plis chalè-a ka dézékilibré yo, plis ni anlo maladi ka ataké yo. Ou sav, pyébwa-a, i pé déplasé kò'y. Ka déplasé kò'y di kèlke mèt, pétèt une dizaine, pétèt une cinquantaine de mètres, si ni chans. Mé sé tout, sé tout. I pé pa alé pli lwen ki sa. Oubyen i bizwen tan pou alé pli lwen ki sa. Mé i ka adapté kò'y au fur et à mesure, piske lè ni karèm, avan, lé zansyen té ka di'w ke lè ni karèm, pyébwa-a ka adapté kò'y, kòm i sav i pé ké ni sèv pou i wouzé é pou i irigé tout sé fèy-la, fèy li ja ka koumansé tonbé. Exact. É ki mannyè lé zansyen té ka wè ke karèm-lan, an plis de tout sign lanati ka bay, ében, sé lè sé fèy bwa-a té ka koumansé tonbé. Tonbé. Sa, sé vré. Donk, pi pyébwa-a ka défèt di fèy li, yo ka di'w, a, karèm-lan kay sèk. Sé sa. Paske pyé mango-a, pyé zaboka-a, pyé kako-a, pyé friyapen-an, ében, lè yo ka santi ke karèm-lan kay rèd lanné-tala, ében, yo ka koumansé piti a piti a jété tout fèy yo. Sé sa. Yo ka jété, épi ni dé ti branch ki ka sèk. Donk, ou ni tout anba pyébwa-a ki bouré épi fèy. É sa ki ni an, sé ke, ou wè la prèmyé gout lapli-a rivé apré 1 mwa, 2 mwa, 2 mwa, 3 mwa séchrès, a moman-tala, dépi lapli-a koumansé bèné, tout boujon ka koumansé, i ka viré pati. É sa, pou lé zansien ki té ka obsèvé lanati, sé an sign. Sé sa. Mé ou sav, Gaby, ou fin di an bagay ki finalman, sé sik-tala ka frajilizé piébwa. Ou sav poutji ? Paske avan, té ni kanrenm-lan, épi té ni lapli. É sa ka fet aktièlman, alò, an sé réjion nou an, sé, ben, dé périod karem épi lapli, épi viré cho, épi viré lapli, épi viré cho. I ka strésé piébwa. I ka strésé piébwa. É piébwa ni réaksion ki ka nòmal, ka boujonnen, mé ki pétet two to. Bay. Paske chalè-a ké viré, ké riviré. É ké tjwé boujon-an. É ké tjwé boujon-an. É sa, sa ka frajilizé'y. É osi, i ni plis maladi. Plis chanpiyon, plis foumi, plis bet ka tonbé anlè'y. É au fur et à mesure, tout sa ka fè ke i mwens fò, i ni mwens lafòs. É d'autant plus que nou, imen, nou frajilizé milié-a. Si nou ka pran, pa egzanp, an mangrov, nou koupé lé twa ka an mangrov-lan, épi nou ka konprann ke an ka ka rété fò, épi non, ka mantjé bay pou ke i pé et bien, pou ke jisteman i pé et solid, lè an bagay ka rivé, an bagay fò ka rivé. É ni délè, pa egzanp, pa sav si ou ka sonjé, lè Dean vini, é i frajilizé tout sé mangrov-la paske i pòté anlo dlo épi sel. É i tjwé sé piébwa-a anlè mangrov-lan. É du coup, sa tjwé an pati di mangrov-lan-sa, é i pa ka viré fèy kon avan. Dakò ? É sé sa man té lé di osi, lè ou di ke nou pé viré planté. Alò, sé enpòtan, fok nou viré planté. Mé atansion, nou pé pa di kò nou, nou ka tjwé forè-tala, épi nou ké viré planté an lot koté. Ras Lansan, i di nou sa telman bien, i ban nou sa an bel pawol, an bel pasaj. Sa té vréman an bel pasaj anlè la Déclic. Mé sé egzaktéman sa. Ou ka tjwé an bagay ki vivan, an bagay ki ka fonksioné dépi lanné épi lanné. Dépi nanni nannan. Épi, dépi nanni nannan. Épi ou ka di kò'w, a ben, man ké viré planté, épi sa ké fè menm bagay-la. Pa ditou. Pa ditou. Prèmièman, ou pé pa sa fè an bagay ki dépi nanni nannan an 2 segonn twa ka, sa pa posib. Épi lanati, fok lanati pran tan'y pou viré konpozé'y. Épi souvan, nou ka fè'y épi dé piébwa, sa pa ni sans. Sa, swa sé menm piébwa, sétadi sé monokilti laforè, spésialité Lafrans, sé monokilti de planté, monokilti laforè. Monokilti laforè, sé monokilti. Sa ka krazé tout sik, ki sik dlo, ki sik karbòn, ki sik sol-la, sik tout bagay-la. Mé sé sa ki zot fè, épi piébwa nou ka kriyé mahogany an. Sé sa. Mahogany an sòti, man kwè, an Kolonbi, o Pérou, dan lé zanné 50, 52. Donk, nou té ni dé bel piébwa an Matinik, nou té ni pié koubari, nou té ni zanmannan, nou té ni bwa blan, sa nou ka kriyé simarouba, nou té ni akajou, té plen akajou toupatou, plen simarouba toupatou, nou té ni larali, nou té ni karakoli, bon, sé pa dé piébwa, nou té ni sé pié friyapen an, é yo tiré, paske zanmannan-an, sé an piébwa ki red, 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 éti ke ébénis pa té ka rivé travay paske i ka kasé zouti. Té ni zanmannan, ou té ni, ki non lot piébwa ankò a ? Ou té ni bwa blan, épi yo koupé tousa, é yo fè vini mahogany. Yo fè vini mahogany. Wi, sa vré, en, paske lè man ka, ben, sé monokilti laforè, sé egzaktéman sa man ka di'w la, sé ke lè yo ka fè vini espès kon sa, yo ka frajilizé koté nou, yo ka rann nou mwen rézistan, épi, ben, espès-la ka pran pié paske i pa ni prédatè. Donk, eskizé mwen, lé zoditè, man ka rivini anlè mahogany an. Yo planté mahogany an anlè tout péyi-a. Fèy mahogany an, lè i tonbé, i ka fè an tapi anlè sol-la, i ka anpéché dlo-a rantré an sol-la, tout dlo-a ka dévalé, é sa ki ka pasé, sé ke anpil basen Matinik, ou té ni la asou la Lézard, ou té ni basen Solda, basen Févriyèt, basen Bwakòt, tout gran basen ki té ni, éti moun té ka alé péché, ki té ka sèvi gadmanjé ba Matinitjé. Lajounen jòdi, pa rété basen konsa, paskè tout sé basen-an, yo ansablé. Lè sé pyé mawogani-an ke yo planté an bò chimen, ke yo planté an tè, yo planté toupatou. Tout sé fèy tala rivé lariviè, yo ankonbré sé lariviè-a. É lè ou ka pasé Sen-Jozèf, lè ou ka fè Gwo Mòn Sen-Jozèf, lè ou ka rivé pa bò Lachapèl, lè ou ka fè Gwo Mòn Lanmanten, an pasan pa Petite Lézarde, paskè sé moun-lan ka sòti Sent-Mari a, olyé yo pasé Trinité, yo ka pasé pa Gwo Mòn, sa pli fasil pou yo. Ében, toupatou éti ki planté mawogani, mawogani-an ka bouché kannal-la, tout dlo-a ka rivé an chimen-an, an pati ka tonbé an lariviè-a, dakò, mé i pa ka rantré an nap fréyatik-la paskè fèy mawogani-an ka bouché toupatou. I ka bouché tout kannal ki ni. Donk, sé pétèt an bon bwa ki pèmèt moun fè mèb an mawogani masif, mé an menm tan, pou biodivèsité nou, sé an pyébwa ki bouziyé lariviè Matinik. Sé sa. Sé poutji fòk vréman nou véyatif anlè tou sa yo ka pòté ba solision ba kò nou an Matinik. Paskè, ben, souvan, sé solision enpòté, sé dé bagay ki pa ka alé, ki pa ka alé épi klima nou, klima nou, épi sòl nou, épi vivan nou an, sa pa ka alé. Donk vréman, fòk nou èt véyatif, fòk nou goumen kont sé pwojé-tala, épi fòk nou pa kité ankò débwazé ni mangròv nou, ni forè nou, paskè sé sa, aktièlman la, fòk nou konté épi sa ki èt lafòs nou. Voilà, mé malérèzman, é sé an rèpwòch yo pé fè anpil Matinitjé, paskè si ni an ti gwoup Matinitjé ki ka wè laréyalité, mé mwen ni lenprésion, sé Matinitjé-a, anfen, anpil Matinitjé, yo sanfouté, yo pa ka, lè sé pou défann patrimwàn nou, ou pa ka wè sé Matinitjé-a. Paskè mwen ka pran dé ègzanp. O Twazilé, mè-a ba pèmi konstwi anlè lamangròv. Donk, nou té la épi l'Assaupamar. Èskè ou pé di mwen konsa kè mangròv-la, ou ka ba an étranjé an pèmi konstwi vila, épi ki ka koupé dé mawogani ki bi, ki trisanténè anlè plaj-la, éti ki ni krab, é ni ki, tou sa pou kisa, alò kè Twazilé pa rété an koté pou moun benyen, ou ka ba pèmi pou konstwi, épi anlè tout lé 50 pas géométriques? Donk, ti maléré pé pa konstwi, mé ou ka konstwi lotèl pou risivwè kisa? Kisa touris-la ka pòté ba Matinik? Sé poutji sa vréman potalan di konprann tout sé bagay-tala, paskè mwen kwè kè lè nou ka konprann yo, pétèt nou ké ni dòt rézon pou goumen kont sé pwojé-a, épi osi dòt rézon pou fè an lòt manniè bò lakay nou. É sa vréman, ou sav, lè mwen ka di zòt, poutji mwen ka di zòt sa bonmaten-an, kè dioksid-la, i an latmosfè, i an latmosfè, kè sa ka chofé, kè sa ka viré dézékilibré sa, latè, sé gran ékilib latè. Lè mwen té ka di'w toutalè, kè ni 25 % ki absòbé par les feuilles, 25 % par la mer, 25 % par l'océan. Si ni plis chalè, sé pa 25-25, sé mwens. É ou ka wè si pousantaj-la ka diminié, kilès ka ogmanté? Sa ki anlè-a. É si anlè-a i ka ogmanté, sa ki ké pasé? Sé kè zatrap enfrawouj-la ké rété ankò plis, ké voyé ankò plis chalè anlè nou, é tout sik-la ka ogmanté, sa ka fè an bagay ki dézékilibré, viré voyé ankò pli fò, ki dézékilibré ankò pli fò, é sé sa, lè nou ka touché an bagay, le problème, sé kè sa ka kréyé an viré voyé ki eksponansièl, ki ankò pli fò ki piti dézékilib nou mennen an. É a an moman doné, ni an pwen de ripti, ni an pwen ki ka ladjé, é bagay-la ka fonksioné an lòt manniè. Mais est-ce que ça veut dire que dans les années à venir, nou kay ni de plus en plus chalè an péyi-a? Alò, sé sa jisteman, man té lé vini a sa. Éfektivman, nou kay ni de pli an pli chalè, de pli an pli chalè an péyi-a. Alò, sa fok ou bien konprann, sé ke lè Météo France ban nou an prévizion, an, comment dire, an modélizasion, épi tout sé mwa de janvié a désanm, épi tout sé zanné-a jiska 2080 é 2100. É sa ki markan, ni twa bagay ki markan, sé ke prèmièman, tout tanpérati-a ka monté. Toupatou, yo ka wè sa, yo ka wè sa, yo ka wè sa. É le dézièm bagay, sé ke tanpérati lajounen ka monté, mé tanpérati lannuit ka monté osi. Ka monté tou. É sa ki twazièm bagay ki vréman enpòtan, sé ke lé mwa de mé, jen, jiyé, é Météo France mété an pwen pou di nou sa, sé ke ka ni vréman an ogmantasion di sé tanpérati-a, lanjounen é lannuit. É sa vréman enpòtan paske ou sav, lè ka fè cho lannuit, ou pé pa dòmi. Si ou pa sa dòmi, ou pé pa èt bien lajounen. É ou pé pa èt an bòn santé. É tou sa, sa ka viré anlè santé nou an. Mé pa sèlman, sa ka viré osi, lè i té ka di sa, té ni an agrikiltè ki di, i ka konprann aktièlman poutji sé pié tomat-la pa pran ankò. Ke sa difisil di fè tomat-la, paske yo bizwen jisteman diféransièl-la. Diféransièl de tanpérati. Egzaktéman. É pa ni sa ankò. Mang ka pran fè, zoranj ka pran fè, mandarin ka pran fè, mannyanm ka pran fè. É ou sav, tou sa, sé anlo ékilib ka modifié, mé ka modifié trè vit. É lanati pa ni tan, ni dé zèspès ki ni tan adapté. Adapté kò yo, moustik-la ka adapté, mé lèt imen pa ka adapté kò'y fasilman, sirtou lé pèsonn ajé. É yo ka di'w konsa ke ogmantasion de tanpérati-tala, lè ou ka viv adan péyi ki ka fè chalè an pèmanans, ça veut dire que ton organisme aussi n'arrive plus à suivre, i ka dézékilibré, é menm si ou bwè, ou bwè, ou bwè, à un moment donné, ou pé pa, paske chalè-a two fò. Or, òganis-lan ka viéyi pli vit dans les périodes de chaleur que dans les périodes de froideur ou d'humidité. Sé sa. É an fèt, té ni an médsen la, i èspliké nou ke lè i ka fè pli cho, kò nou ka adapté kò'y, sétadi ke véso-a ka agrandi kò'y pou viré pasé, lésé plis san pasé. Mé dèyè, sa ka fèt ke sé zògàn, sé au détriment du fonctionnement des organes. É sa ki fèt, sé ke, ében, prèmié risk-la, sé AVC. Sé ke nou, i fè two cho. I ka fè twòp chalè. É nou, dayè, nou ja wè, é yo ja konstaté ke lè i ka fè cho, é lè ni tanpérati imid, sétadi lè ni imidité anlè sièl-la, épi sétadi gout dlo anlè sièl-la, mé é chalè. Sa ka ankò ranfòsé présion-an anlè nou. É kò nou an pa sa two, pa sa dja adapté a chalè-tala, a chalè-tala, i pli rèd ban nou, i pli rèd pou fonksioné, paske nou pa sa swé ankò. Paske pou nou swé, fok Fok déja ou bwè dlo. Fok déja ou bwè dlo, mé fok lè-a pa ni twòp dlo anlè-a, pou ke transpirasion pé évaporé, évaporé, ou sav. É sinon, nou ka antré adan an kondision ki enkonfòtab ba nou. Dayè, nou ka santi nou pa trè bien, nou pa sa fonksioné, nou pa fonksioné kon abitièlman. Nou bizwen swa asiz, swa twouvé lonb, swa twouvé van. É yo wè ke yo kwazé sé doné-tala, sé tan ou ka fè pil, pli cho, pli cho é plis dlo anlè latmosfè-a, épi antré o zirjans, antré a lopital. É yo wè an korélasion, yo wè ke, ben, ni plis antré lopital lè ni sé kondision-la. É fok nou vréman véyatif paske anlè sé ti manmay nou ka fè spò, anlè nou menm ka fè spò, ka fè aktivité, mé pa sèlman spò, aktivité, ou pé fè agrikilti, ou pé fè béton, ou pé fè espas vè, ou pé fè nenpòt ki métié, ou pé fè tjizin. Ou sav, lè ou ka fè lakuizin, ou ka pran tout sé chalè-a, tout chalè-a lé founo, é lè ou ka fè kuizin ba anlo moun, é tou sa, i ka absòbé anlè òganism-ou, é sa vréman, sa trè mové, sa pé mennen'w, sa pé èt kondision ka mennen lanmò. Mé nou kay fini épi sa, sou an ègzanp. Bagay mwen té wè prèmié fwa an lavi mwen, sé ke mwen sòti an Alzas, adan klima tanpéré, nou té ka fè, mwen kwè nou té ka fè 18 dégré, 17, 18 dégré. Nou pati, mwen rivé Atèn, Atèn té ka fè 30, 38 dégré, 36, 37 dégré, an plen mwa jiyé, plen mwa jwen, té ka fè trè cho. É yo fè sòti sé granmoun-lan avan, prèmié gran madanm-lan ki sòti an avion-an, désann pou travèsé laéwopò-la, elle a fait un AVC, elle a fait, man pa sav, i mò paske sé sa. I pati de, les conditions, elle est partie à 18, 19 degrés de Strasbourg, é i rivé Atèn, té ka fè 32, 33 dégré, i pa sipòté chalè-a, prèmié kout chalè-a i pran, i tonbé. Ba fanm ki ansent osi, sa trè mové. Sa trè mové. Ba prèmié lanné ti manmay, sa vréman trè, trè mové. Anfen, sé kondision ki vréman mové. É Gaby, man sav lè-a rivé, mé man té lé di zòt an ti bagay. Épi nou kay fè le rès asou pwochen émision, paske sé vréman trè entérésan. Man té jis té lé di zòt an bagay pa rapò a sa ki fèt yè, yè an jounen-an. Yè an jounen-an, i tonbé anlo dlo. Wi. OK? Nou té an kondision jòn, nou té an kondision oranj. Man wè moun ki pasé anlè dlo. Man wè moun ki pasé Preskil Sen-Jozèf. Man wè vidéo ka montré moun ki pasé épi loto yo, Preskil Sen-Jozèf, anlè lariviè-a. Sé moun-lan, arété fè sa. Non, mé silvouplé, arété fè sa. Ou ka mété zòt an danjé, mé an danjé pou ayen. Ou pé atann, ou pé atann anlè tan. Anlè sa, sa pa ayen. Menm an lajounen, sa pa ayen. Fas a an lavi. Mé sa ka fè omwen twa ou kat fwa ke mwen ka palé di sa. Paske dènié moun ki pasé épi loto yo, sé dé madanm yo twouvé yo pi lwen, et cetera. Sé moun-lan pa ka konprann. Poutan ni dé kaptè, yo ka mété dé pano, lè dlo-a ka pasé anlè gé, yo ka kriyé sa, nou ka kriyé sa an kréyòl glasi-a, é nou ka kriyé sa glasilité. Donk, lè zòt wè dlo ka pasé, pa alé travèsé. Sé moun-lan yo enkonsian, yo je-m'en-foutistes, yo fouben, yo toujou konprann ke lè dlo ka monté, yo ké toujou travèsé. Zòt ni an loto, kat né-a ki andan'y lan, sé kat bagay ki ni lè adan'y. Donk, lè balan dlo-a pasé, i ramennen loto-a, vit zòt fèmé koté zòt ka sòti, piske dlo-a ka anni chayé loto-a, loto-a ka maté, zòt pa wè sa sé dé moun ki enkonsian. Sé sa. Donk, non, mé franchman, fo pa ègzajéré. Nou ja sav ke ké ni plis séchrès, nou sav ke té ké ni mwens lapli an mwayèn, mé ké ni dé moman où lè lapli-a ka tonbé, i ka tonbé trè fò. É i ka tonbé lontan. É i ka tonbé lontan é anlè an piti koté, pa anlè tout. Donk, pa arété, pa alé chèché pasé an dlo-a. Épi, sézon siklonik-la ka rivé. Préparé, préparé kò zòt. Sé moun-lan yo pa anlè sa. Yo konprann ke fòk nou anlè sa. Sé moun-lan pa anlè sa. Sé sa. Sé sèl bagay, sé ke lè yo ké di yo konsa, nous sommes en vigilance orange, yo kay désann dans les linéaires pou yo achté papié WC épi boutèy dlo. Mé jisteman, préparé kò zòt pou afronté sa di an lòt manniè. Épi an lòt manniè, fè ni dòt manniè pou fè ki adrésé kò nou a chak lè-a épi di sistèm ipèmaché-a. Préparé kò zòt ansanm. Nou kay fè an émision anlè sa, nou kay fè an émision anlè sa, paske sa vréman trè entérésan. Ében, Martine, man ka rimèsié'w.